Республикадағы иң артых муниципальный пӱдістер марығ пӱӱл тоғызынҷы хатап иртті. 2017 чылда андағ оңдай табылбаан. Паза 2015 чылда улуғ ӧрт соонаң ол ідӧк иртірілбеен. Пу марығ пос устаныс органнарының кӱніне чарыдыл парған. Мындағ ӱлӱкӱн хазна президентінің чахиинаң Россияда 2012 чылдаң сығара 21 апрельде таныхталча. Ол орындағы чӧптерге хайығны ӧскірер пӧгінең кирілген. Анда тӱзімніг тоғынчатхан улусха 12 кізее республика пазының орынҷызы Владимир Крафт правительствоның аарластығ пічіктерін читірген. Андағ сыйыхха ідӧк Куйбышевтегі аал чӧбінің тоғынҷызы Ия Угдыжекова турысхан. 10 чыл тоғын парчам, мині, ниме, хығырған Евгений Иосифович Капсаргин, ам мында хазых нимес, аны хада ӱр тоғын салғабыс, чахсы тоғынғабыс, ам, ниме, наа табығда ирт парған наа чиит глава, анаң хада тоғын парчабыс. Паза пӱӱнгі кӱнде проект защищать поларға килгебіс, спортивный комплекс «Авангард» тіп адап салғабыс. 29 аал чӧбі марығның халғанҷы чардығында сыйыхтығ орыннар ӱчӱн тоғыс аймах номинацияда кӱрезіг апарған. Прай тізең 57 муниципальный пӱдіс араласхан. Хайзы даа аалдағы сурығларны пӧгерге 200-тең 600 муңа читіре хоза ахча тартып аларға харасхан. Иң артых проекттерні чуртасха кирерге пӱӱл 10 миллион кӧріл парған. Ӧӧн сағыс полған, ол муниципальный пӱдістер кізілернең, чуртағҷыларнаң чӧптес, ол проекттерді піріктіре сығарғаннар, ӱзӱргеннер, чтоб аларды. Аннаңар вот ам кӧрібіс, хайди пістің пу проекттер чуртасха кирерлер. Но тузалары кӧрінче. Баграттағы аал чӧбі Чиңіс паркын иптеп аларға пӧгінче. Ол уғаа чахсы чирде, аал ортызында орных парған. Аны ибіре чонға кирек прай учреждениелер турғлапча. Пу аймахтаң фронтха 3500 кізі парған, 1000 кізі айланмаан, читі кізі СССР Матыры атха турысхан, 768 кізі аймах орден-медальларға. Рассветтегі, Табаттағы паза Хубачардағы чонның ідӧк хумартхы тасты тыхтир сағыстар. Аршандағы аал чӧбі аны толдырып алған, амды пасха проект тимнеп салды. Пӱӱн піс проект, ниме, пу тадар туразын, восьмиугольный юртаны араласчабыс. Пу этнокультурный центр клубтың хости пӱдірігі. Аңҷулдағы аал чӧбі пу марығда сигізінҷі хатап араласча, пӱӱл 400 муң утып аларға ізенче. Піс полғабыс 12 чылда первый, ӱзінҷі орын ікі хатап занимать полғабыс. А пӱӱнгі кӱнде піс сағынчабыс Иртыштып аалда мосты пӱдірібізерге. Потому что пістің позыбыстың ахча читпинче аны пӱдірерге. Тахты пӱдірер алай наачылап тыхтир проекттерні ідӧк Асхыс посёлок паза Асхыстағы аал чӧбі сығарғаннар. Висячий мост.